Bore da, sut ydych chi? Da iawn, diolch. A chi? Gai helpu chi? Gai siarad efo Rhingyll Hughes. Oes gynnoch chi gerdyn adnabod? Gai weld o, os gwelwch yn dda? Cewch, dyma fo. Diolch. Un funud, mi na i ffonio swyddfa Rhingyll Hughes. Mae'n ddrwg gen i, ond dydy Rhingyll Hughes ddim i mewn heddiw. Gai gymryd neges? Gai wneud o pwyntiad i weld o. Cewch. Be am bore fory am 10 o'r gloch? Ardderchog, diolch. Gai'r enw ar rhif ffôn. Dafydd Jones, 755 694. Diolch yn fawr, Mr Jones. Created using Powtoon.